Vawisun hi July ni 6, 2023 a nih a. Lamka Hmar Student Association ṭhuoituhaia inthokin thu ei dawng danin, zani zan dar 11 vel khan Karbi Anglong le Dimapur inkara police-in Meitei mi pahni Manipur tieng fe tum chu an lo man a. Anni hi check-in, anni kuoma inthokin ulbun mu 12 bawr, silai mu 360 chuong zet Manipur tienga an tawl tum chu an man fuk a. An laka hin thubuoi rik tak an inawrtir niin chanchin ei hriet bawk a nih. Meitei Communal N Biren Singh chun buffer zone siem dingin Meitei community le tribal community hai inkara border area bunker um popohai chu suksiet vawng ning a ta, tharum thawa indona fe meka hin sukre a tum thu a hril bawk a nih. Nisienlakhawm a thuhril hin umzie a nei nawh, nitin hin a sukchieng hle a nih. Zani ta inthok khan army hai chun buffer zone siemin hi lai area sunga hin Meitei le Zo hnathlakhai khawm ni sienla, a hung lut lut kap pei dingin thuthlukna army hai chun an lo siem fel ta. Hmun dang danga inthokin report ei dawng danin zani zan khan Rangphiphai le a se vela inkapna lien tham tak a suok a, hi inkapna hin hun khawm a lak sawt hle a. Meiteihaiin silai hung hmet puokin Zo hnathlakhaiin an hluo chin Valley area le inrina border area thingtlang khuo ṭhenkhat chu lak ngei hi an thil tum a nih a. Hieng front line-a thingtlang khuo hi an lak thei chun tlang chung zawla umhmun an khuor thei ding a nih a. A hmaa tlang chung zawla umhmun an lo khuor a, Zo hnathlak pasalṭhahai chun lut chilin an hnawt suok vawng a. Bunker an lo siem popohai khawm Zo hnathlakhaiin hluo zui nghalin ṭhang hmuna an hmang zui nghal ta a nih. Zani zana Gangphiphai area hmuna inkapna chun Meitei mi pariet lai zetin hringna an chan pha ta a nih. Hi baka hin report ei dawng danin Kangpokpi District front line-a buoina a suok a, buoina suok hun hi zani ta inthoka suok a ni ta a. Hmun dang danga Meiteihaiin tharum thawa indona an hung suksuok a, iengtik lai khawmin an tawpsan tak tak thei naw a. Kangpokpi District sunga Phaileng village le a se vela hieng inkapna hi a tlung a, nisienlakhawm Assam Rifle hai chun zani zan tieng khan inkapna hi suktawp tumin buffer zone an siem ta a. Meitei misuol pawl Arambai Tenggol le Meitei Leepun hai hin thaw thei an nei ta naw a. Hi lei hin an thawpui Meitei nuhai, Meira Paibi hai le nuhmei ruol 1000 pungkhawmin an hung thla ta a. Kanglatong Bilei Kangpokpi District front line-a leilak poimaw tak chu suksiet an tum a nih. Kangpokpi District sunga Zo hnathlak nuhmei ruolhai chu ṭhahnem tawk tak bus-in an hung inphur thla ve thung a nih. Meitei nuhmei ruol Meira Paibi hai le inhmatawng dingin bus-in an inphur thla ṭeu a, an kara Assam Rifle hai ṭhang leiin buoina tlung iengkhawm um naw tiin report chun a tarlang bawk a nih. Report ei dawng danin zani zan sawt hnung khan David a thina hmun Langza village le a se vela inkapna a suok nawk a, Meitei armed group hai chun Leingang outpost-a pungkhawmin Zo hnathlak pasalṭhahai chu an kap a, Leingang outpost-a ṭhang hmun khaw ni hai sienkhawm Zo hnathlak pasalṭhahai chun hieng Meitei laia mi panga chu an kap hlum a nih. Meitei community le Zo hnathlakhai kara buoina suok lai hin Meitei armed group hai chun Kom community hai an chengna Khongnongpokpi village chu an run thut ta a. Hi lai hin mi an that le an that naw chu iengkhawm hriet chieng a la ni naw a. Hi thil tlung hun hi vawisun chawhma dar 10 le minute 50 vel kha a ni a. Kom hai hi nuhmei naupang pahni le pasal naupang 10 hai chu Meitei militants haiin an ṭhuoi hmang a nih. Ṭhuoi hmanga umhai hi an thi am an dam am iengkhawm chanchin ei la hriet thei naw a nih. Le khanghai po kha chanchin thar ei ngaithlak thei chu a nih.